Ngapain? Besok pagi kamu mau kemana? Gak kemana-mana, aku di rumah aja. Ya udah, besok anterin aku ke salon. Oh, sama aku emang pacar kamu kemana? Aku kan udah, pacar aku sibuk kerja. Yakin? Yakin? Tadi kamu bilang, jangan-jangan kamu udah putus ya? Enggak, pokoknya anterin aku. Jam berapa? 9. Ya udah, Jangan bohong ya. sana cepet pulang. Malam.